Esabari oboncherera n'umurobiro kwa sore nigetaseni kia Ndizi TV kera litkoria alamisi ensa mone nusi amarababa asitogotalera aboncherera imena isiko yorongoro Gusii twasangana barabona kibacagete oboncherera bwabo ningikyagete bakayimuki getambo kirogocora oboncherera ubo nabo ibona aribanyare kwa bagwetera ase oboncherera bwabo boikabona igana bitambo kiro kibabe kirego se cinjira kibabe kire cinya asoka ne kibuna oboncherera bwabo onkogendera bole omanchu murigire ngo kwaringani emabaro yabonoiga erinde tosange ase obwa moto semie amange gwetera oboncherera bwega bitkorera nigo natalire omucho bosongo astokumirana no moncherera yiga tatebi nindia cyagete oboncherera bwega yacyakirite boikabonoiga ase kirego manchu muri karasa oike erinde twemanye amange inyara tsinsemo mitandao asensemo ya Facebook na wakatanya gwetera Ndizi TV News Digital na bwiga sensemo ya YouTube na wakatanya gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na wakatanya gwetera www.ndizitv.or.ke. Karibu sana. Asante sana. Nabo kumanya umwancho muri na kyokorwa aiganga itole na ende mbonchereri kibuli okora. Umwancho muri astora ase umucho busongo. Sensemo ya market soko ni chinswe chire fresh mosi chire chitilapia na no twakona kole biashara na jita 1996 paka wano no ngendo takoberaga rietari autara manyuma amalieta nembe ni mugaka my father bikunda koru engbolire nyali bali masaba asikinyo korukuria makanda wana beni watote biringe wachageto boncherere bwabo 1996 no boncherere bwega bwechinsu wachagete senga wachagete akere na quality school na quality ndenga ikerase na ikirete form 4 gara tamarende ko gweta chikwere ndichi bibarua chi obwasora lakini omaeli onachi gwikirase ase nkwaga buya ekirere ngaja mayanko na rorenge the date nero tulisitiga iga nero ndete tega aso mwaka 1996 so mudyangu mutenyo sabaiga ono kuruerio tokaba nega konya kongorokereria nda kambe kalendo na koleta nenjo ongorokereria egere ngajaga bono kurabuo ngajanga bwatero lakini party mbaya ngere ka 1998 ajaga sira kero kende kero gwachagete nero rekoleta chinso kwa kuone usenga iko rusiti chire sayo rachake nero rekoleta chinso njara koleta ongoro ke una tokoania sejindo tigerabu ora gende nande koligie chinde abago jonyora naoniri kero kende kerasirite na kikwagendete no ubunchire wane kerasirite nejo no na abwaterire abaminto mbaro barengo abande bareko batana se biasara abo tware kwandamana barabo baganda bakangorokia oyo ekasoma bariko oyo imayanga ariko boli so tugaje yo roko toletera hono kurabu tugasa hono ngasa bono ginkogenda ginkoleta maitenga kieli yakare chinsuga busonge chalenge gasengo ngusana koania kiagera abagusii kanyara mbara manyensu ninki batange ensu ne chiabagere yo no twajagire tabu ngaja kalende ko naleta naja naoni bono ngajanga nara one kere nanara machini my uncle na tigeta abana so kera tigeta abana ande ping maniti narengo manene minto enjena bwate amara minto na basike ba minto nani bayre da mweyo na jite nejenga yanga bono nganyaga sinko mbujerere ngana ngaleto omo nganyoma so ebiasa lebyo sibi ebina byarenge ko nego sustain go yani kolenda abantu abonse kolenda my uncle bana bali atigete na kolenda my family na kolenda abaminto even yana bamate yamutorera namega keigo ekero mware koni chinsu ni yako yawo kai mware koni na utwara koni rigega ase building ebora unere gate ene nyia insa ali osari kolgeri insepi ase twajakerete osani kwenda tororore
akanyomba nkarari kale gose kale 15 by 10 by 15 abo no twachakirete abo no twarekora ndia abantu abose bale ngoro most 30 no twamigeine ime nande ekera naje tukanya kuboli story ngatebu ngabutari masemu yejinsu yarenge abo nasabange nabagasiberia matunda chingeni baire marketing ngaigo bosongo njabwata ase a specific guest char corneri ono ekera ko sambere isiko kere mbule gotwa nari bakanyora asa yabaire was bacha basoime ono bakaja gatenga bono tikabacha ko sambere chinswabo ende bakaja ko sambere chinswabo kero kinde watenga washtuka leto muru ngo konya lenga sense me yawe yakoni chinso nengo korari ngi biasara binde byao yogo bya gwate kioski na gwate kioski nene kina byare gusurikana byara bikande kioski ege ngo sonare ngi chianga ne kioski bona yone kioski gosona yana gosona chianga inere ga chiara gokora bene batute biria sense mo yawo nga mwale ko ni chinsu abantu gwetanye 30 nakyo bonchereri bwarenga sense mo enga kieria obonjeri wechinsu bwarenge buya kanyole ngeke to chibantu bange mpara manyanga kichinsu chiko chikoletwa ane kichinsu chiko niwo bona abantu abange nande twakarusiri asamu ngeke chinsu twakarusiro mape yana twakarusiri chinsu hono ogocha na otwara kale tuoni buya turochi into twara kanda twaleta ande tuoni hono kuruerio biasa mbuya byara kogenda biasa de mbuya byarenge chinga kichiria chiru twachakirete ekara beno kuligererio bonchire bwabona igana matukai amaiga na kyuko bolenga bona iga na bokora se chinde nga omwocho ngano norororo yango tebinga kieria twa serikali ili konyole tarachi woni rororo ya bona iga abantu ba ofisa limba bwato mochoko national migo national government ya lenge mpaka ntwa kana chire license ende katanga ntwa na chire license ya trade kana chire license ende ko movement permit twa na jambaka lilo belia public health lakini wana ekere serikali yaje ya devolution yaje bakarusi kurende chi license Jones odabagatike ya public health wono me abantu bali bono toko ni chinswe chigatwaro uru nga wono muntu tariko na jaya license ko ni inswe ko enda ko ne usuru yoko ko ndorwe amangana yera igo engekieria monitoring ya lengo chinsunjiro cha toga baga bana ki this is the undersize tabone tiko konibwa lakini ero na chikoni kuchinyinge wono omwerekeo guko ni chinsu baiko gasira yani monitoring yinga kibi asala biko koru mbiyo wono timeringa egine kia itokoleta woniga okonyanga chinsu echire gisiare kanete everywhere kirekerase mwateringa chinsu yenga kiri mwali koikuru homa be kende bona iganga imoko ichinsu kuru bona igana boto ko ichinsu kuru homa be chinsu na boto kurusia korwa korumbita sema ya mbita chinsu na bochi kuru ruti ya Tanzania chinsu na bochi kuru Kisumu chinsu na bochi kuru Busia echine ya China na bochi ko ya kuru China kero kuligereria chinsu echishikoro kuru chinsemo na chirimu akarusiri kuru homa be na kichire nchibika ine chiri cha homa be chinsu yoma be ge omine tinga bona chiri cha Lake Victoria chigo ekinera na bona iga echine chitwaka waniri kura motukari akare na bona iga okoyoranga bona technology ya kini ya chenchi bona chinsu chiro chinde chitugira bona no chikorwa machari Lake Victoria kini chiro chitugire roche nande chibegire chikechi so chikechi echo echine semeyemo na chibona to genda to kutumia ne chine chiro abale bako babegeta ma vale metu chindani the bonds
na jina jingo tumeka chire bona igo to bwate sai to bwate chin stoko chikechi chinde chibond amane chinde chire chikuru aselek Victoria bene kero korigerere chinsu chiri chikoru China ne chikoru kuru asense ya Kenya akero kone chi customer na kibago chikwanera ekara olio narire kori enswe na bako manye tofauti ensu eye rengia ne etari ngia muna inchibono monia na ndo moria ensu erie ekinire ta majare na choro yani erie na choro igi gwasa mono na ndege kenenga test yaye rengia test yaye igi gwasa na ndege gutioka bune enswe egutioka bune suborongo lakini ekaro kombe ni ensu ya gachiro ya very preserved ya sama toka matambe eli gwasa nayo mone kero kone chi customer ensu kichiri banje tini chacha ina usene buna wana iga chinsu chi ngiya chikorie chi anchire ni chi customer ne chi tanga ni ne chi korure amaje Alex Victoria echi akabe ne chi the cage fish one chi cage they are the same now what test your almost it is almost the same tora bwatira gabu tuko ira na kurwaso mutimo kononte binga ikegenda takugutuma ibuna omunchirire bwechinsu no nyo bonchirire bwechinsu gwa kongire ningi kegenda takugutuma ogende takokoro bonchirire bwechinsu chimwe rigere ni gotagende tagusanganere ben oyoro bonchirire bwechinsu igega sumu chugo songo bunanyare ko bagakorera kurwa gachage to bonchirire bwaye bwikabona igakondo manchi muri rigere tetorasa sumu timo komoke goto basa goska to sakanyegera to koirana ndo esemi ya mange kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibinto byugo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya light tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chunsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes chi fuse circuit breaker conductors earth rods consumer boards power extensions fridge guards showers na lamp holders boigo ngo supply bareime ya Nyamira Migori Kilgoris Homa Bay Kisii nechize muchita naine Nabugu tutarira ime yomo chukisi asama gacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari Gusii otua kirisime ase namba enoti sano na ibere yemo Nyamira kabire enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye enoti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yoboroso egotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gweke kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo toereru bogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kogosoreria nebintu byo kogosoreria nigobabwata mabaga asebirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iryo irianyora megerio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya sobo sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimya isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na enoti isano na isato isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko bichisemi
kwarigania senseme ya kabiri chinga kitogendete gusanganere Ben uyo gotesemia iguru y'ubwoncherere bwa ikurwa gachagete guikabono igainyara sinsemo chiche mitandao wa senseme ya Facebook na bagotanyara gwitira Ndizi TV News Digital na wiga senseme ya YouTube na bagotanyara gwitira Ndizi TV News. Ben konyara ntara swaso muti mukomokigo nako boli ngikeri kegendete gutuma soboncherere ubwiga bwabo gendete gwituma na kwegenderere ntekenene tumanite gukora biashara ebiga no kurende family nimbwate family ne bwata mahitaji nimbwata abana una naje gogotebia kera na nyomete but mbaya my wife na itagasira so one garasira na ntigirita abana ono abana abayigambu bwata mahitaji batakere bagende school batakere baragire batakere batware cyanga bakobeka na bintu binde so ebina igeko garanga ebiasale bigeke nabichagete nawe ine arama mahitaji nawe dinga noro na bigo ngonya nanda maene bya ndusi yabu abana bali school bagenda gusoma yani kida nyane my not even my family yoga yana ba bintu boka yana ba bintu boka na baro mpaga ngera to ko basira na basirete nyamba onrende kiro muntu ndo chire chi singa yae ine kige baranga kigenda to konsuku bibi ebine bigenda to konya ko ngomoyo nga ebyasa ebine byabire na biko ntendenia asenta gete gotenena kerekende bene kero kuligelio bone bwichinsu asoro bongo rwa Gusii na si chinse mo chinde ne kyoko bolengana Gusii chinsu nchi akawani rwororo lakini rende kulingana na moyo waba twajagite na babwa nanyore toro tukobwaterana to tukatira tokarosi mpake kiombe na bono ikageranga abantu bakamanya kumanya ensunga ki ensu kumbe nengiya nyae dosari komanya kurunsa engake twajinsu yakoniwa asalenga chafu baka bono igekeranga bono tokonye gusumbana abantu ba publicity tukaje ekera twajamo tukatanga bana asabi katumekia very clean yera indagira tokoni bono ekera achaka ko bakiri twacha ko beka usafi na tukabeka machiko nga oyo konyaga gosalia saiga igotokumwarusia gaiga agenda asa chiko ko libia sasa tego chago gosali so ikagera bona abantu baitu bukajaka gochama bakana kumbe dochine chinsi ni wasara arabuga ikagera abantu bakikaba abantu moyo nga chinsu ne chingiya bona igato genda tabona osari kugiriga chinsu sai twajagete ko ni chingera kini sai yo konyanga era abantu abangi biasara bagora ni chinsu nene ngwata tebinga agukala nini mwali kwenda mweyo yili chinsu bado bonenga nini mo kwenda mweyo yili nakina watengeka sabuli technology ajiteka chinchia bono nande tokatwara chi customer tumanya ine na baro toigenanete na bono bonko matebinga bono gusinoma ete quantity yane ngutumia ngoira aentomere enje na mutomera chibesa bene twabiri tugukwanira chinsu ko twagachagite mwenche muri na tete kumanya aina ye chinsu kirimo kono nkoni tole ebikoro asheke gusine ebikoro kwa tilapia china chitoko ni asobonge nande gere ye gire nga ikasoma netegete gusine ne embuta na botoko moletera ena elibaji na botoko moletera gusomena koni igonto koni tole embuta koni tole ebikoro nande nkoni tole omena omena nkoni tole alabu chine njiroro ejitwa kabwatine roje ga chimwamuga te mad fish chinkonye na jira chingo chioni tole kere kasome jitero dena kinde tere nsugete abotoko maletera ben kero mwanchi muri tete gotara gaiga gocha kogora chinsu kenda magoli na kia amagoli to amagoli tali makomu mono ya amagoli ale gochakira 200 ga ya gochakira 150 gotira uno mubukore nabo gotira bakanya suturani go pensiringi 800 gochakira 150 ga bakange 800
bena ibuno monye bw'ichinsu no kwate customer chao specific bali bago chabago tenganga chere chinsu chikasama chirororo mbwate customer chirororo jigo nyae chirobone chinde nabo tori connected nabo jigo ngakire simi chande bina kimbegere chinsu chesaisie ndo seri chinsu saisie yega sechinde nabanye kanyaranga tari are committed mo nabonko muirera abonko muirera baka sahari kera kenda tani keriyo ko chiwa kora ibuno moncherira bw'ichinsu elindo kwene kinga chi customer chiawo ngocha chiri gosembo ira na chirekera lituko gocha kugura ichinsu ne kwa bakore egende kenene igoto ko make swanga chinsu igitoko wania ne chire fresh kere customer de ensu fresh andi gegura na yawo de ngensu buneria entu yakabere obochenu usafi goika asito kone chinswe etoko mexwanga na arabu na obochenu mbororo yana sara safi yana kere kasome goja akoranga ki egende ngoro ne ndagera nanda sikibikiri na sa chenu asensemo yabo ben nkiora te yumoncherero libwe chinsu kone chinsu sikogari egento ndabatebi ekenengeringa ki chinsu gitokonia tigatoneri customer ensu refresh ensu engia nyonya nekera kunu chibesi chiae yana bakomanya ki chibesi chinaro egento nagora nekiyakire egento giakabere to make swanga usafi nerendire torende usafi yagere egento okoria negechikorosi mobiro ayo menya matukari nyasako ire sense asoboni obiga bwabo bw'echinsu ntumete chinsu nchiri gukoragika nabo chirabunde kero kende inuko nabonye b'echinsu ngaibo chimwaga cha chinsu chiri nakina wadenga tekero chineroro buna bono iga kero twadebete kero twa request tiga account government to serious to badebete bataro serious te call room ashinsu do chigachira bakalende kere chitaraonigwa chiaba buna chiaji the fresh baka kare ya ikerire customer so igonto bwate korurum na ande to bwate ne di freezer to go le tachi di freezer nchira to gutumia to go beka kero kende na matukari ngai yeko ira amatuka na bere ire atari make di freezer na bera ira matuka atari make korende ntoli go hanje chiaba gigagetambe igo ntuma itenga quantity to koleda yani obongo to koleda na obwese ne chikasomba gera amaduka to abera sichinsu no madene ki chikasomba na kichiga chibwa to kwani kongana igotini kola tagendo gikora amaduka mange enkola tagendo gikora kama editukere mo sabere amangana yesu etu akora na nero igo nene kero korireria ligorire chinsu ko chinse mo chiaho mabei ne ligorire bakoletra ko chinse mo chia China na kyo koli compare erigoria kurujaine okoro tingo mayankiri ko bera inse gusene seguria ensu ya China etari kwanza kombe ne ensu korugu na kujinse mechi ande chiagaiga chia kuruma be migoli nande ensu yokonyoreri rigori ya eriri igorake esaguringa ne bwato bwasubwa ensu nero ayeben runa omone bw'ichinsu mechando kili wetera sokoni kwao egente getangani ekere bono muna kere customer chitaiyo chinsira ochikora tusumbua nyonya to bwa di freeze ejo abo to twara okoichana nga nduru gutagachia matuka tata abera tatu ekine kere cha abera matuka abera tatu ige to kona kanga kinga inande ne asara ine ere challenge yam endo gya kabere okonyora nsichinde kere stima ya chire kere tutabwate stima na bego to challenge nga wono chinsu ntwa begeta ekere stima ya chire nero one go to wasi nga wono chinsu tungo koraki ingusarika chire ekero kurigereria obone bw'ichinsu ntumaito rugongo rwa Gusii ndori gushitwa Gusii nsumono ekero kurigeta tebo obone bw'ichinsu bigasoro rugongo rwa Gusii ne chinsemo chirikia tebo mabego si chinsemo chikia Kisumu chinsu chikuru na kiokorengani obone bwaye obone bwa chinsu obosonga buragwo ngadenga bwa kinera sekeretiere igoro sana eretiere igoro paka nyoye ekero konyora umuntu akuru nyenguru Kisumu gose mabei
akateba ngesu busonge koni buri inse kwetanye na sa amenyete Kisumu gosa sa amenyete Mabei ona sichindo ko nyawo moteke na tarire ko busonga oyo guru go so Mabei go senando go singir Kisumu nando cho gore so Kisii oira ma digo bonjo lubwa bwechinsu busonga igo bole igoro mono nanda abantu bana bari jinsu goro bari jinsu yani ba ko jinsu esere tere igoro ayibuna ben no monya bwechinsu ama tukabusiunga iyo tagite ko chikoro una wana iga eto esaburi ntubwate gekundi iga igo tubwate birenge ringa etware ngato ni chinsu nyonye gwetani iga Kisii to ni gwechinsu chi county chinde nyonye guchingumbu esori wate biringa mubwate gekundi nabo kora kwaneli gekundi kimubwate gekundi gato bwate na kiyato siri atambi kyagero goje we egeko Kisii Fish Mongers celebrate bubu na kiyato siri atambi kyagera ekere tware gusumburi go kare ne municipal igo twaje toka jam engekiri municipal yare goli no monto ya moyo lakini wane ketwa jam tokarosi gekundi ege bono municipal yare goli na bantu debe kundi kegima ekorangerite obvious twekaransa twate bangaki asa to beiga toigwanana egero twakori buna bona igegere nyombe yekwagachwa egere tworoche ngasari members bayani aba eke community ajagere koragera chinswe igo twaroche ngaki asa yaiga tiga bono county eto rosari asa nene egera toisane tokorentiki toneri chinswe ekere twaje tobune gekundi yanjerete egancha kera yanje birengere twarigete proposal eganje birengere byeito so ikagera bona this building nyiro bunere iga nande tokadebanga building emo gotobaseria goiketware ebintu byose bire standard bya hygiene etware chigwasi room etware chikol room etware space design etware sikasa machiko hagerera nyonya go chimoto bona tolangire tbatoro so nyane ge sai ka somachi aragere batoro seri asiji korara wana bene kiagera chinse chito cha tonyorire enda gatoro baseme go cha somo nchirire skogari nendo mutekira tegete konyora chinsu beya konyora bona iga ngota ba monjori yo ko ni chinsu siko una nata ba tiga to tororenga tubwatio toyendo basemio banene kurwa sabali batenete chinswe osemio banene nabo bwagere to ikirega iga ase county government to gwate officially na wato kurusio basemia nga kitoko ni chinsu na kitoko to koleta chinsu na babwato manyibwe sene we serikali ebegete igo omoni oli olesiko tigategeme officially officially ase obo semia nga kichinsu chibwenete koba handled nga kichibwenete konibwa nande na public health nero na babwenete koliye usauri nga ki asoko ne kiabwenete koba egere engandagira tokonia toneria abantu baito bamenye tanto koneria bayandagira abantu baito mbamenya tokoneria abantu baito bamenye bagendera gokora egasi chinsu karatake ntubwate chinsu tokoni ntubwate abateja baitu bakoleta chinsu kuru direct kuru ase source ntubwate chikol room gaiga koni to chinsu nande nabo togokoletera kora tebenga yore nabo togokoletera chinsu paka aso koneri mimi mwana sana Bernard asanga nanje asomorobere yabose bari yo bunchirege byamo omwanchi umurigereria abuna inaikire omweli obumorogeria na nikukwirana limbya mwana sana asoko bana inche kuru muchakano chinga kitwale gosanganere ben uyobere gakwerera na kiya cyage to bunchirire bwaye ningikyage takanyike getambukero nabo igome cyane kyabere kabwetera n'amatukabosyo ningikeri aganetie achigwekira ni omwanchi umurigereria sisemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bwatu nyabwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeria YouTube na
tunyagwitira Ndizi TV News asense moye website na tunyagwitira www.ndizitv.or.ke oika weekend mwancho murigeria na rototalero mwanchire onde na rotosange nere nogosemere kwane unakwabere gokonyora obosemia kigima kuganiria oburigeria obya imegeta seni kia Ndizi TV kiretariane Frida Kerubo.